Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Zikoma kwambiri. Soyamba nkumafunsa Malawi kuti moyo after kuluza chisankho achipani cha MCP moyo kuyenda bwanji? Moyo uli bwino kwambiri chifukwa pano Amalawi ayamba kale kuti afuna chakwera atabwerera bola MCP. Ife moyo wathu tili bwino tili bwino Amalawi ambiri. Amalawi yake ati? Mina madziwa ine madziwa Amalawi angati. Dziwa inuyo. Amene temire mudziwa. Ngati mumadziwa Amalawi amene amalima akudandaula kuti fetereza wachakwera kuneno aneno khala pa 90 panopo akugula fetereza 200 chakuti. Ngati madziwa Amalawi amenewo akudandaula. Ngati mukudziwa Amalawi apa Central Region amene amagwira ntchito ku civil service achotsedwa zintchito amene wawo akulira fana sana wodo tsogolero umene umasankha kuti wakuti amachoka kuti ndikumakalemba anthu amene akudziwa kuti ndi amene amachoka pafupi ndiwo analasana zionepo Amalawi amene pamene akhala pano Sugar anaonapo boma la Chakwera likulimbana ndi amwenye kulimbana ndi anthu akunja kulimbana ndi aliyese amene afuna soletse mtendere Amalawi sankadziwa kuti kuti zote komatu Sugar muthawi yano lemekezeka amasowa zinthu nayo kuti samasowa koma timakamusaka honorable Vitumbiko Mumba amatamanga nkuonetsetsa kuti chilungamo chachitika pamene pano akungowera akusowa sakupezeka ngakhale Petro nthawi ya ifa amasowa koma timagwira ntchito amene tingathere lero pitani mukamfunse Malawi akuti alibe madzi chagula chapo osapeza madzi 2 weeks ndikuze ife bora timatha kuti zativuta timakhala kuti at least one commodity kulibe dziko lino anafika poti diesel petrol palibe mwazina lawa DPP ulila komano chabwino honorable ena akumakamba onena kuti pakadali pano mitengo ya katundu pa msika ikumakhala kuti imakhala certain kuti ukapita pa msika ngakhale mukambe kuti akumasowa kapena zikumadula mabe mitengo yake imakhala certain kuti ayi lero upita pa msika ukagula chinthu muna pa mtengo wa 700 mawa ukamapita ukachipezanso pa 700 izi ndizosiyana ndi mnthawi ya ulamuliro wanu wa MCP pamene lero ndesindo zoti akukhala dziko liti fandi kuuze panopo pitani mukaone price ya topo wotsambira mukaone nema pamene mwakhalaba amene akuyankhulatu amene ali ndi kanthu atomayankhula koma chonde musamatenga Amalawi ngati zitsiru Amalawi amene ambiri amene angakuuzeni kuti mitengo ili static ndechani pamene pabwera VAT yoti yakwera ndi 6% ndemu zoti mitengo ili pamodzi tiye tizikhala serious samangoyankhula zinthu choti tikufuna kuti tidetse zimene inalili Malawi Congress Party Malawi Congress Party ili pampando VAT malipira yaikulu kapena yokwera awada ananena kuti tikangolowa chilichonse ananena oka ife kuti alibe koma inali kampeni tsopano ndaidi yo ngati munavotera anthu ongopanga kampeni ife timesa kuti amanenesa atu mudzinena pana akulu kuti zimene DPP inanena idali kampeni Amalawi samafuna votera anthu ongonena zinthu apatseni ulema Amalawi akumudzi akuvutika mukamangonena zinthu pachale mukupanga kampeni mukuwalakwira chifukwa pano mukukwera magalimoto mukulandira ndalama za misonkho yawo pamene mukangonena zinthu pacha kampeni ife tidanena kuti awa akunama sangazite izizi dziko la Gwanda limene chimene chikuchitika chabwino mwina tifikako bwinobwino kumeneko mwa chuchuchu funso langa nilonena kuti pamene mwina munaluza pa chisankho pa 16 September ndi ma percentage okwana 56% kuchipani cha DPP mumaona kuti munaluza chifukwa chani ngati MCP amene akudziwa za zimene zozo kwina ndi Amalawi ife tikuzeni we ran a campaign imene tili very proud of up to this day and wina amene angakhale pansi kumati kuti munaluza motani angakuyankheni bwino ndi Amalawi inu simaziwa and we are very very proud of what we did mwandimva panopo mtati mungoyankhula pamene mukuyankhulapo mukapeza misewu imene tasiya ife mukaona kansa sente imene tinasiya ife mukaona kuti kunali ulamuliro womanga Malawi sitimasankha wanthu lero kwabwera anthu onena kuti ngati simuchokera kwathu mulibe ntchito ife akuluakulu tikamakhala ndipo nyadira pamene tinachita ndipo tinayesetsa amene timathera zimene linalili dziko pa nthawiyo ngati chipani simunakhalepo ndi nthawi chizikireni chisankho chicha kupanga assess momwe munapangira perform kupeza zifukwa zomwe zidakupangisani kuti muluze pa chisankho chimenechi tapanga ndiponso ngati mumamvetsera radio ndipo ngati mawerenga manyuzi munatimva tikunena kuti tapanga commission research yoti tifufuze koma zimene zonse zoti tidziuza inuyo yayi koma chimene mwanodziwa choti neki inakumana ndipo rizonali yoti tikhale pasi and tinalemba tinatulutsa manyuzi mosemu so amene amachikonda chipanichi and amanena chilungamo akudziwa kuti Malawi Congress Party ili pakati pa process yoti ifufuze ione kuti chatsitsa zaye njani pano tudziwa kuti tatsika namba ya ma MP tikudziwa kuti ife tinatuluka after just one term palibe amene ali wokudziwa kuposa ife
ndipo anthu asakhala ngati kuti ndi anzeru kwambiri. Malawi Congress Party inakhala pasi ndipo inatulutsa kuti ikhala ikufufuza ndipo mkati mugwira ntchito imeneyo. Zotuluka muziziona, zina mukuziona kale, koma fukafukufuka amene adakachitikabe. Ife titakakhala anthu osakonda dziko lino, tidakanena kuti ayi musana ulutse tatiuzana amene amazimangirira apa, ifa chati amanena kuti anapatsidwa ndalama kuti abere chisankho. Tinasankha bata ndi even inuyo ku media, let's be responsible. Zomango titokosa tifamufuna mutimve kuyankhula. Ayi ife dziko ndo timalikonda. Mukhubi yoti anthu ena anabera chisankho olemekeze tikambe mukhubi yoti what I want you to know is yes, ndikuti tidakafuna kuti tikufuna tiikoke nonse mukudziwa kuti kuli maconstituency angapo sizinachitikepo since tinavota anapangidwa quarantine kuti uku sizinachitike kwena kukapangidwa ma by-election. Achakwera anakakhala munthu wozikonda adakanena kuti yimitsani zonse mufufuze bwinobwino koma sanasankhe zimenezi. Choti dziko lino ife timalikonda ndiye tikuona kuti kuli ena amene mufuna muzingobwerera mbuyo muzitiyambitsa kuyankhula kwa ayi ife we are bigger than kuganiza kofuna kuti tidzingoyambana ndi wanthu. Ayi we crossed that bridge. Ife pano tili maso ahead kuyang'ana 2030. Kuli ena ayesa kumatichokosa kumati kuona tikoda tikatera panga chani. No, azikumbuka chipani ichi chimene chinabweretsa dziko limene machula Malawi. Ife tidzasankha anytime kuvutika ngati zimene zibweretse basa lino. Tikuti Malawi Congress Party ndiyopusa ponena kuti tengani chinthu ichi mpite kusikuti panalibe ma challenges aliyense akudziwa. Even pamene makapanga announce kudziwa mafigures samapanga balance. Koma achakwera ananena kuti musabweretse chisokonezo mudziko lino kuti bwino tipuse ife akule mulungu tichepe ife ndeti amapanga ma interviews awa ndisindike motere sikuti ifeyo ndifo kondwa limene zinachitika ndipo tinakakhala kuti sitili responsible monga chipani kudakadza nkhondo Malawi muno koma takana zimenezo. Ife timakonda bata, ife timakonda dziko lino koma aliyense akudziwa ma constituency amene samachita even balance kumapeza ma null and void osamveka koma achakwera ananena kuti ayi tiyeni tisankhe ufulu. Yes, amakhala pampande sindinakhalire mpande facho cha dzina la ife. Ndipo amene adzaone chilungamo chitsime chakupha chimaoneka chakuya chimaoneka chikapha endi lero langapo amba kuona kuti anthu awa amadziwa zimene amapanga eti ichito angati mitengo ikamankwera sichifukwa choti amakomedwa ndi awati alowamo akulephera kutsitsa mitengo akuchotsa anthu ntchito extend akakhalati. Pafunanso ndifunso nena kuti pa nkhani yomwe yokhuzana kuti mumakhulupirira kuti anthu ena adasokoneza manambala koma munasankha unena kuti mukonde mtendere mdziko muno. Ndikukumbukira unena kuti chipani chanu chidali ndi parallel talent center. Ndingofuna ndidziwe kunena kuti kumeneko zosatira zanu ngati chipani cha MCP zidali zotani. Ineyo I'm not interested in kunena zachoncho chifukwa chakuti president wathu anapanga concede. Us as a party tinachita concede. Let's cross that bridge. Tikukusangalatsani nchani choti tizibweretsa ziroda zoti sizitithandiza. Bwana mumve ichi. Malawi Congress Party chose peace. Not because tinalibe data. We had it. Endi lero sikakhale basi manoti kodi muna ali nchani zanchiranje. Zizijetsa Amalawi. Amalawi afuna mvula egwayi akaifedereza. Amalawi afuna akhale pa ntchito. Amalawi afuna atadulidwe salary kwa mwezi uno. Pano zobacha sana ntchito. Kana kuti kudalembedwa nchakwera. Ife tikuchotsani ntchito. Ndengani yoti tikambirane pano. Osatiza kuti tikhale kumbirana tikukumbutsana zoti zanatayika bwanji. Ayi Malawi Congress Party is a big party. Sitipanga nawo tokhala tikungolira kulira ayi ife kumeneko tinadutsa. Lero we are ready kugwira ntchito under this government. Ife tikupanga oversight tikuonetsetsa kuti Malawi ali nchakudya akupita ku skulu. DPP nawo zakuti akaphunzira ku skulu lero tikuzira kuti angochotsa ma 10,000 mukauzira kuti lipirani. Ife tikuti zimene zonse ndi zimene tizikambirana ma radio muno. Kuti kodi anthu awa zimene analonjeza Malawi anauza kuti azidya ulere university. Ziku anauza kuti alandira matumba 4 lero atagawa akafetereza m'manja. Akupatsana timbale imene ndi nkhani yoti 30 minutes imene mwandipasa kuyankhula pano Malawi Congress Party ifuna iyankhule zimene zonso. Lero tikuona anthu akumangidwa chifukwa cha politically motivated arrest. Tikufuna timve zimene zokuti kodi kutipanga security kudyetsa Malawi. Malawi afuna chakudya, Malawi afuna security, Malawi afuna njala ite apite ku skulu imene ndi nkhani. Tikhale pano kumati kodi mudatani akulu zinachitika kunatha ife tilibe nthawi yokhala tikulimbana ndi izizi. Amadziwa mulungu ndi amene anatipanga. Chilungamo chidzaoneka timsiye mulungu akhale mulungu ife tikhale chete. Ndasangalala kuti mwabweresanso nkhani ina yosangalatsa kwambiri yokhuzana kumangana kumwe kukuchitika pakadali pano. Mwanena kuti they are politically motivated. Umboni uli kuti? Tracking yanga ndiyoti number 1 I think maona ma weeks adutsa about for 4 weeks tinalinda anyamata 11 amene anamangidwa. Powapanga identify anyamata amene amachulidwa kuti anyamata a Congress. Even anthu ongopita kukamvera milandu amenewa atavala ma uniform amamangidwa.
ndati mukamakhala komati do you have evidence? I'll tell you. Munthu ngati akutengedwa ndikuchulidwa kuti ndi wa Congress. Ife a Congress timadziwa kuti oho chavuta pandiri kuti munthu ndi wachipani. Adakakhala kuti akamatenga anthuwa sakuwatchula choncho. Ife timenakatione tikuti amanga. Kwakhala kuti ma-arrest ambirimbiri. Takhala tili chacha tikuone. Koma ngati munthu akuza kuti uyu mwana wako ndipo mwana uyu tikumuzunza ife choti timaona kuti ndi mwana wako. Iwe kholo simangokhala. Ndipo ife sitilola kuti wina avutike mdzina lathu ife kulibe. Izizi ndizomvetsa chisoni fama kati ukamvere milandu yonse ikunenedwa kuti awa anaotcha galimoto ya achisale awa anasokoneza chakuti cha DPP. Milandu yonse ikupanga security pankhani ya ndale. Ndeti sakhale pano kumafuna kuti na munthu waching'alang'ala pamene anthu akumanena okha kuti anthu awa tikwatenga ife choti nga Congress. Si ife sabe tikumanena akumanena okha. Mupite mukaone dziko lino limachitodziwa ngati kuli chipani chili ndi anyamata amagwira zikwanje ndi DPP amachitojambulitsa nazo. Mukati mukaone gavana wa amachitonena kuti tikawotse anthu amalayi Congress Party chipani chimene chinavula azimayi ku Blantyre njani ndi DPP. Koma lero aliyense amene ampeza akupanga china chake amangoti anyamata achakuti aujina IMV ngati amenewo musakuwasunza chifukwa cha ifeyo. Chifukwa chani mukuwatchula kuti nga ifeyo? Anthu amenewa amene tikamba kuti anamangidwa anyamatawa azikwanjewa zimachitika mu ulamuliro wanu ngati IMCP koma samamangidwa. Simmamanga chifukwa chani? Ndikuti number 1 anyamata azikwanje, let's get it clear, sa anyamata MCP. Anyamata amene mudzawo akumatchulidwa kuti ndi IMCP. Yes. Koma ndiunena kuti ngani njandali chifukwapo wamanga kuwatchula kuti nga MCP pamene ife pa ulamuliro wawo ankachita nyamula atavala ma uniform pali kada amanga. They were not even iwo anamanga ndali pa nthawi yawo when this was happening atavala uniform. Uyu mbokuti ndani Daudi uyu Daudi chikwanje amene ali regional governor MP atanena kuti tiphedwe ife aphe amalayi Congress Party ananchotsa papandana. Pamene honorable Msowa amene ali speaker lero ananena kuti mukusamapange kwacha ndipo panga kwacha amenyedwe pano zikwanje zili m'manja pa msonkhano wawo anamanga nda kodi nchifukwa chani malayi Congress Party ndiye kumatoledwa ena anyamata awo apangani proof kuti amapangadi zimene akupanga ndipo ndi a Congress. Koma mmayambirirani ndi owanenawo kuti tikatenga anyamata a Congress ndipo kuti ndi anathu tiyakutsira ndipo sitasiya kale kali pa nthawi imeneyoyo ankamanga anthu. Ine ndikuyankhula nanuni ndinawocheredwa galimoto ndi anthu amenewa anamanga nda lero asamakhale ngati ndangero iwachi. Pankhani yonena kuti anthu whether ndi a chipani cha MCP or not pali zithunzi zomwe zimayenda pa social media zomwe zimaonesa ena mwa anthu amene anamangidwawa atavala makaka a chipani cha MCP. Apa mukunena kuti si anthu anu. Pali zithunzi zimene zimayenda pa social media zimene ineyo musangopanga believe ndikukuyankhula ineyo pano kwayenda zithunzi pa social media za fake zonena kuti Jessica chira chatuluka lero Jessica bwira kuti chakuti you can't believe what you see on social media. Ndifuna ndikukhulupirire pamene mwakhala pa kuti you are a seasoned media person. You can't tell me kuti proof yako ndi apa social media. No, you can do better than that, I say. Ine social media ili pano yatuluka ma page over 5 ndili ndi bambo Magina Amos anachitovomera mkoti kuti timalemba ma fake pages kupa Jesse kuti timuononge dzina. Lero musamabweretse zinthu za pa social media ngati mukubwera kumalayi Congress Party bwerani ndi fundo osati social media. No, we are not a social media party. Leba nkhani ina yokhuzana kuti zomwe zinachitika pa tsiku lolumbirisa mtsogoleri wa dziko lino apita Mutharika kunali ndithu kalata yomwe idayitana Achakwera kuti akakhale nawo pa mwambo umenewu ndipo Achakwera adaonesa chidwi chokakhala nawo ku mwambo umenewu olumbirisa Mutharika koma uthenga udazapezeka nthawi yakumapeto kwenikweni tsiku litafika kuti Achakwera akanizidwa kuti akakhale nawo ku mwambo umenewu. Ngati chipani cha MCP munayilandira bwanji nkhani imeneyi? Ife tinamva chisoni panaonesa kuti DPP sidziwa democracy. Mtsogoleri wathu amafuna akapite akaonetsa kupereka ndodo yacho kwa DPP. Koma iwowo ndamene anadzatulutsa last minute kuti sakuwafuna pamodzi ndi SPC wa panthawi imeneyoyo. Ife monga chipani tinangozoti takumana ndi anthu amene democracy sayimvetsa. Koma ife si fundo lathu. Ife natapanga mbali yathu. That's why maona kuti ikose bwera asanga kuti azikhazikitsa bata mumayiko yena mukuwatenga monga mmodzi watsogoleri wolemekezedwa dziko lonse lapansi lino. Akulamula ndiwo. It's up to them. Akanena kuti ayi musabwere Achakwera akhani atamadziwa zochita atinazo zochita. We are okay. Iwowo zilikuwa iwo kuonetsa kuti abwera udzamanga mudzi kapena abwera udzapasula. Ndaife sitinadabwe tinachimvetsera ndimene akuyendetsera tiyendetsera dziko mmene akudziwa. Sitinadabwe kuti aticho chako ife kuti Achakwera asakhaleko kwa anthu awo amakonda upanga zinthu zobisa mkukhala kwawo safuna zinthu za open.
Sina adabu zimezi makalisa loleni chipani cha DPP mu boma tsopano ngati chipani cha anthu amene muli ku opposition mungachipange bwanji assess chipani cha DPP pakadali pano ndi mmene chikugwirira ntchito yake even ngati kungatheke mutapereka ma percentage out of 100? Ine ndingatene kuti chimene changa ikhala yoti amatipa chizungu ngati kuti inali biased ndikalifaine DPP ndoidziwa ndiyalo wako ma version angapo eti nde chilowereni chitengo ikukwera, chilowereni mafuta palibe, chilowereni madzi ndekananji. Ineyo I think atata andifunsa kuti tichonge ndichakwayika mwina pa 10 or 20% imene ngapa 10 pa 100. Yes, ndalephera bizmo story yausati yamasewera chifanga ti munthu cabinet kumodzi mukupita ukasankha maspika osagawa mipando amene timachitira muja kuti akumpoto atengeko apo apa mwera akumwera atengeko apo zonse kungopandirana zokhazoka mupita ku civil service ukatsitsa ndalama zawani anthu kumasiya manja ali nkhosi kwacho sazintchito kwa ineyo Malawi akulira panopo akusowa chogwira anawatenga kuti mwina zinthu zikhala bwino koma pano Malawi akulira kuposaso mena amalira before. So to me nditati ndakhala very generous, the highest I can go. Ndipo I think ndikokhala pa 10 pomwepo pa 10 out of 100. Yes. Chabwino nkhani ina ndionena kuti muna fotokozaso za ku nyumba ya malamulo. Nyumba ya malamulo yatha lachisanu lomwe lapitali atseko meneku poyang'ana chiwerengero cha aphungu anu mu nyumbayi ndi around 50 or 51. Mukuona kuti kuchepa kwa chiwerengero cha aphungu a ku nyumba ya malamulo a chipani cha MCP zikhale zikukhuza bwanji ntchito yanu yopanga oppose boma komanso kuti ma voices anu azimveka mu nyumba ya malamulo ngati chipani? Manambers amene wasatipanga affect ife chifukwa cha zifukwa ziwiri. Number 1, ife tuli experience yokhala ku opposition and mwaona already parliament yapitayi tatha kupanga private members bill ndiku yatusasa. That's showing you kuti timatha kupanga lobe ndiponso chifukwa chachiwiri ana athu amene ali kuma independence ndiliuze dziko pano kuti mitima pasa anthu kumudziko amene anawina ma independence oti amachokera ku congress majority abwerera ku chipani akutithandiza. Ndeife panepo nkhawa nje chifukwa mudziungu waukulu ifeyo ntchito iyi timatha tapangako oversight mbuyomu kwa zaka 26 pano tikulowaso after 5-year break timaidziwa kuti tiyambira pati kiti chakuti ena atonda amaita onena mwanyenu akuti chipani cha MCP ku opposition kunde chimagwira ntchito yotamandika atikusiyana nkubomako. It's a free country atakunena zimene akufuna koma kwa amene akuona zimene tinapanga kumisewu imene tinalembera anthu ntchito adziwa kuti vini kuboma kuti matha ifete zimene tapanga anzathu abwerawo angoyamba kunena kuti onse mnalembera ntchito ndi chakwera analemba ntchito anthu ambiri ndipo amene sadziwa kuti ntchito ya boma ndikulemba anthu ntchito ndikupanga create zintchito atomayankhula mwanyeno amo koma you know what people linondera ufulu. It's a democracy. Aliyesa malolera kuna chimene akufuna kancha nzeru kancha osungulira mutu koma mukapita kwa alimi akakuza kuti boma la congress limasamala usati masewera chimanga ati maki mayenda bwinobwino mukapita kwa munthu amene ali kwa mwana wa university akakuza kuti sitinalandirepo upkeep ngati mene amatipatira chakwera sitinasamalirapo mene amachitira academic freedom kunalibe amene amayimitsidwa school chakwera samalowerera za university civil service sinali andali ndiye munthu akamayankhula choncho mukamuze kuti akabwira kuti ayi ndi ufulu wako koma kwa amene anathandizika amene amadziwa kuti kunali boma losasankha losanena kuti ayi ife athu ndakusauchoka ife athu ndathantundu wakuti okha koma akuti achoke akuzani kuti akumulira chakwera kudilira boma la congress koma kwa amene iwowo amafuna maboma athango maboma amene akuchotsa anthu zintchito ndikukachotsa 30% ya civil servant kufikitsana pamalayo kuti sindinkadziwa kuti voti yanga ingandichotse ntchito chotere sadayankhula motumbwa choncho yake amene ali wachilungamo pamalayo pano akudziwa kuti boma la congress nalowa pa nthawi yovuta kunali covid kunali kukwera kwa mitengo kwina kulikonse kolera nkati koma tinalimbana nazo kumagawa chimanga ku cyclone Freddy uko kusiya anthu athu pakati pano ndikunosi chifukwa timapita kumene Malawi akuvutika sitimapitira kulikonse kupitira ndale lero umayamba wayang'anidwa kuti kodi tiye wako ndani usanalembedwe ntchito kodi umachokera kuti ngati akuona zimene zonse kuti nde ulamuliro hayi ndi zimenezi ndi saka 5 tikuona mafuta amene tikuona papa lero magetsi akuzima popanda even schedule lero kulibe madzi anthu kutsegula matapu 2 weeks no water ngati akuona ngati kumene konde kuyendetsa boma hayi tonse ndife Mulungu anatilenga ndiyeyo ndi amene akudziwa kuti zadzazigamula bwanji koma ife Malawi Congress Party tili nzoloza tikuchitaoneka atiphunzitsa malandira mnthawi yake lero mafuta
ukatutere pana ati kupanga head count haya yini hapa ni nyambani mwa imap deso ndi mzindeza nzero Malawi Congress Party imatha mbali zonse mboma ngakhale ku opposition ife timayima kumene amalawi akutufuna kuti tithandize. Pamene tikupita kumapeto kwa programu yathu masiku apitawo taona ndithu mtsogoleri wa chipani chimenechi cha MCP Lazarus Chakwera akufunsidwa mafunso ndi apolisi pa nkhani zosiyanasiyana zomwe akuganizidwa kuti iwo mwina anakhuzidwapo. Tinaona ndithu masiku apitawo zimene zikuchitika ngati chipani cha MCP nkhani zimenezo mukuziona bwanji? Ndizomvetsa chisoni andamuna ndimvapo ndikuyankhula kuganiza kuti mumpasa izi ngati Chakwera ngalephere kupeza agalu ndikumaona miziridwa zene munamva zija nkhani izi zili mkhoti mbesi ndikamba kwambiri chimene ndingangonena nchakuti zonse maona zikuchitika kwa mtsogoleri wa Malawi Congress Party ineyo dzanalana ndiita ana mandi mukandifunsa nkhani yazi zinthu zoti wakudziwa kuti zangolandira foni tenkoloko mubwere ku polisi kukafika kuja mapeji a Facebook awa kodi ndiyanu ine kufunsa kodi amene wakamanga anthu amene akuti akulemba ma fake pages ndi ndani si inu apolisi achimangofuna muti yankhe kuti siyanu zikuchitikazi ndi njira ya DPP kuti amalawi muchotse maso anu pakulephera kwawo akufuna musaone mmene ikulirira civil service afuna musaone mmene tsankho lawo lapweteketsa kuchotsa anthu ntchito mosatsata ndondomeko mundiuza nditi ukachotsa makomishina apolisi kauzati pitani mukafunditse university anthu akuchotsedwa kukayikidwa kumalo oti sangathe kugwira ntchito kukumachita upanga kusakana ndiye chifukwa choti akufuna amalawi msakambe zimenezo akumakusa ankhani agalu zoona dziko lonse lino lime chifukwa cha agalu akesoti ngakhale tilafusa kuti tulutsani matisita sangatulutseya zachitikazi ndi njira yoti amalawi muchotse maso anu pa nkhani pa mabodza amene analowera mboma anthu awawa anati tikangolumbira mitengo ikutsika tikangolumbira kudzakhala nchakudya ino tikangolumbira fetereza adzapezeka ndipo aliyense adzalandira matumba 4 malo moti mufunse zimenezo za ku university kuti kodi chakudya cha ulere chija chili kuti ku secondary maphunziro a ulere ali kuti osati oti chimulipira ichi simulipira akufuna amalawi achotse maso awo pa nkhani zimene analonjezedwa ndekuti achengeteza kumati tabwera kuno Chakwera kuno pano tikuona pa social media kwangodzaza timalisti awawanda anthu amene tikufuna manga kuti tudziwa kuti nkhani ndiyoti Congress ikhale chete koma achepa ife sitingakhale chete tidzayima ndi Malawi pena paliponse pamene akuvutika tikudziwa zimene akupangazi akufuna kuti ife tikhale bize ndizi kuti pagolopa pachoke goalkeeper atichinya amene akufunira koma ife zimenezo ayi lero kuti ndi cabinet yodzaza anthu amabero mtumba akufuna tisafunse zimenezo kuti kodi awa oti akuyankha mulandu mukuti iwo atisunga chuma cha watu mukuti iwo azikhala odalidwa pachakuti zatheka bwanji malo moti tifunse zimenezo dzana ali Minister of State agangati ananena ali kusontengo CDF aje ndi okhaokhawo a DPP akufuna ife tisafunse zimenezo ndakubweretsa nkhani za ugalu ngati zimene akubweretsazi galuyu anatere zonsezi akupangira kuti tisafunse mafunso opposition ichedwe ndi izizi koma ndi auze pano mongo yakulira chipani ife tidzataya maso athu pa mpira wothandiza Malawi our eyes are on the ball and tikati kwa maka usati masewera ku parliament ndi uko tachita bwino ndi yathekedwaje lero tikumane tikukamba nkhani ya Malawi anthu 20 million akufesana ndi njala nkhani ya galu 4 kaya muti 5 kaya muti 3 tiwathandiza kuyika sima pa tebulo tiwathandiza kuti ana ku school tiwathandiza kuti ana apite kuma college tiwathandiza kuti Malawi 2063 patsogolo nkhani yofunsana zinthu zoti ndizongopeka ndi zinthu zofuna kuti Malawi Congress Party ikhale busy ndi zinthu zopanda pake si imene iwombole dziko lino kuli njala kunjaku kuli umphawi kuli ana amene akumapita kumaukwati chaisana kwani kuli anthu otipita kuzipatala mankhwala osapezeka panopo mitengo chilichonse chikukwera tiye tithamangitsane pa nkhani imeneyi osati nkhani yoti agalawa agala adatere zongofuna kuchititsa manyazi mtsogoleri wathu ubwino wake Malawi Congress Party sititekeseka ife chipani chokhazikika kwa lero tilekere pamenepo olemekezeka koma ndathokoza kwambiri kamba kokhala nafe mu programu yathu ya Sabata ino inenso ndithokoze kwambiri poti mwakhala nafe chipani chachikulu ngati chimenechi kwa aliyense amene akundimvera ndingotsanzika ndikuti kwacha aliyense akundimvera chabwino chachikulu chimayankhula lero ndiko makwambiri pameneponso ndipo pa mtsiriziro pa programu ya Sabata ino ya Melting Point pamene timacheza ndi mneneri wa chipani cha MCP Jesse Kabwira. Programu ya Melting Point iza kufikeninso Sabata ya mawa. Munali ndine Robert Loka. Pitirizani kumvera ma program osiyanasiyana pano pa Midge FM komanso kusatira pa masamba athu osiyanasiyana mchezo a Midge Online.
tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.